Dakal la pa mangan a sasabian tamung authentic Kapampangan dishes ing atin mu naman kareng aliwang lugal. Inya metung kareng maralas a diskusyun ing kutang, nanu waring orihinal a pamangan Kapampangan? O kaya naman, what makes Kapampangan food Kapampangan? King pamakitalamitam na king programang Nanu Pa Ta ning Environmental and Heritage Conservation Practitioner at metung kareng kabalen tamung food researcher a i Karen Shi, sinabi na atin taganang pamangan a wangis-wangis a lasa ampong sangkap. Mu pin, balu mu kanung balu na Kapampangan ya ing maglutu o kaya naman, Kapampangan ya pangalutu ing pamangan king paralan ning pamagprepara, sangkap a gagamitan, at nung makananu ne diskartian ing pamaglutu. Antimo ating lulutu na imbes na aslam, kalamansi ing gagamitan. Kesa king tomato sauce, kamatis ing mas buri da. Makanyan mu naman king pangagili ning karni. Atin lang tutukian a prosesu. Keraklan mu naman kanu king pamangan Kapampangan, base la kung nanu ing dakal a resources king karelang lugal. Inya atin betuteng tugak, susu, at kamaru, uling kanita dakal la reni keti Pampanga, lakwas inyang panaun a malawak pa ing asikan. Anya pin itamung Kapampangan, ing kekatamung panlasa, complex ya. Pero it doesn't mean very superior tamu, ne? It just means, Aliwa tamung panlasa. Aliwa tamu. In the same way, deng Ilocano, aliwa la naman panlasa. They also deserve their day in the sun, ne? Kasi manyaman la naman maglutu din, deng Bicolano, deng Ilonggo. Manyaman la naman maglutu. Pero, itamu, uling Kapampangan tamu, o ini ing panlasa a karagulan tamu. A e mu kabud pisamput-samput. E mu basta aisip tamu. Metung ya i Karen Shi kareng meging presenters king First International Conference on Kapampangan Cuisine ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies anyang Marsu. Keti inisplika ne ing Matrix of Kapampangan Cuisine and Vanishing Kapampangan Food. Patse lawen mu naman ing history na ning sisig, ing makananu yang mig-evolve. Ing sisig naman kasi kekatamu salad, kapaya. Opo, na sisigan mu, kapaya, sisigan, maslam ya. Opo. Aslaman mene. Ing sisig babi, ing original na naman, e naman sizzling e. O, plain ya mu, plain. Ing area tamu, balamu tokwa't baboy without the tokwa. Wa. Makanyan yan e. Sisig matua ra ngeni or sisig maputi ya ra. Kayabe i Jenna Lumbang Parungaw, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlen Salonga, ating pusung makabalen.